Ano, Jay? Nigabaklay buang, ha? Cut! Hindi ka baklay buang, ha? Kabaklay buang. Ito, tara. Kasi ito may paka. Purok. Sampagita. Orchid. Dead ka, orchid. Ang sari ka purok. Sampagita na. Okay. Piras mo, Udri na. Sampagita na. Gagawin mo na. Gusto rin kita gagaw. Ay, gagawin mo na. Purok mo na na. Purok na. Sa purok, balag. Balag. Buwa ka purok. Balag di gagaw. Dagan man, purok. Purok asusina. Purok orchid. Santan. Sampagita. Hindi, purok ka eh. Purok one. Purok lubi-lube. Kinain. Purok lubi-lube. Kinain mo. Hasmen. Kinain. Dito sa poblasyon no kay mga kahoy ila dito na sa poblasyon. Ano pang di? Diri sa Lagundi kay mga flower. Lube-lube. Kahoy mo na. Do. Si Amaka versus Serencio. Amaka. Mintos. Do, Mintos oh. Mintos guys. Amaka, Mintos. Ogse. Serencio. Bugoy kayo. Si Serencio, hapit na out. Kuha ni Mintos. Dribble ni Amaka. Gishot niya uno. Wala dito. Si Buangon ni shot. Kung kunaw-gaw. Si Liam. Ay. Di makashot. Ano?